Ya Allah, layıklı türde koşuluk kılmasaq da, sabırsızlıktan, tutamlıktan tas. Saranlık etsek, şomartlık etesin. Takaparlık kılsak da bizde keşiresin. Katelessek, keşiresin. Kıysaysak düzeysin. Yezilsek tıktıysin. Ayıptı bolsak ayıbımızdı jasırasın. Avkastansak savuqtırasın. Arka süysek pana bolasın. Alakan jaysak kol kaytarmaysın ya Allah. Tarıkkanda kengşilip, jabırkaganda jubanış bolasın. Kaygırganda kuvanış, kıynalganda şengiltik beresin ya Allah. Jawraganda şolalık, әлсірегенде күш қуат беретін ya Allah өзіңсің. Өзін танымаушыға да, өзіне бағынбаушыға да, өзіңді жек көрушіге де, өзіңді тілдеушіге де, өзіңмен жауласушыға да мұрсат беріп, бұл дүниеден пайдаландырып, рызықтарын кесіп қоймайтын, сондай мейірімді, барлық мақтауға лайықсың я Раббым. Біз сені ешқашан лайықты түрде бағалай алмаймыз. Сол үшін бізді кешір я Раббым Алла.